We honor you, our Heavenly Father, through the life of Eddie Tuʻilotolalo. Now we have come to feed ourselves, O Lord. May you bless those who prepare thy food, and may we enjoy. In your holy name we pray. Amen. Amen. May you enjoy your meal. Ko ena ko e tāpuaki, ko e kau meʻa kapau ʻoku toe taimi, ko e meʻa te mau haʻa, ko e ʻuhinga ia, ko e lava e meʻa, ka ʻoku meʻa mai ko. Ia, kātaki te mou meʻa mai pē ʻa e taha, tau pē he meʻa pē mau. Ka hili hoʻomou meʻa ko ē ki lalo, ʻe toki fakalava atu leva e fatongia mei he faʻahi ʻo e. Ko e tā mo e tēpile ʻi muʻa. Mālō. Ka ko e fekau mālō, mau lava. koe pe ko Lanihā ko ia. Fai ko e toʻomataʻu. Ka ke ko e toʻomataʻu. Ka ta ko, ka ta ka ia ko e meʻa ia ʻe loea, ka ia ʻe loea ia. Ka mai ku ka huta. Ko e ʻasi maha taha ʻi he mātuʻa totonu. talu ʻo lave. Ka ko e sua e mau kumi kai loto. Penisimani. Naʻe hoko ʻa e taʻu 24 hoku foha. Ko e kiʻi poto ia ē. Ka ko e ʻaho ko ē ua, ua, ʻe hoko mo 24. Tau pē kusia ki tamasi ko e tui. Ngā e mea ki tamasi ko e. Ake. Ko e vā mo lelei ko e. Ka kanu mai fale o. Ia loi, kali. Ko e tau tō, te tau hoka te ui ko e. ʻE mai ko e ui te. Ua matuʻa, ua toko ko loti ni tau maʻaka ho. Ka ko e, naʻa tau fanu ko to ai. Ka te ka mea e maso ai ki Selusalema. Ai lo. Ka ʻape ke i mau ko e ka na ko lo. Ko e meʻa ko ia. Ka i te mea ko. Ko e fakataʻi he te ka lo he o mau ia. Pai e lo, e lo. Lau mo ngā ko ko. Ko e hoko ko ngā ko ko ko. Naʻa tau fanu ka naʻa tau fanu siwa. Ka ko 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 ko. Ai ai ko ko na mai. Ko tā mo se ko ko se ko ko ko. Ko tā ko kai sili. Se. Mana. Ko tā ko ko ko. Ka ʻoua naʻa ʻalu. Ke ʻalu ʻo nofo fale ʻo ʻikai ke langa. Ke ʻalu ʻo nofo he maʻu ʻo ʻikai ke tō. Manatuʻi. ʻOua naʻa ʻalu. Ngata Mōsese. Ka hū e sōsua tai. Na ua ua ki ai. A mea kai ko na mai ke ua. Ra ko hama kau pōpula. Kau puka fonua ka. Ano ka mata na te te. Mata ke tau tau ko mahe ko tua ke ko tua muli. Langa Siosiua. Step. Sio hifo ka koe. Sio ko su ke ke mahai. Sio ko ko su ke ke mo ku. Ka naʻe papa mai ko e Sihova. Sio ko su na me ka koe a me fale ko kua. Mo ku ke ha me kia. Ka mai leva he pepe, naʻe fafo mai ki ko ko ʻIsileli, ʻi he kapakau ʻo ʻIkale. Naʻe ʻikai ke mole noa, ʻa pā mai ke mau kui, ko e ka muʻomuʻa mai ke, ʻo muimui ka mo faʻē ka tamu ko e. ʻO tamu. ʻO no ʻalu, ʻalu ki, ko manu ka tau i te ke la mo Sāpate. Ko tukutuku lau meʻa ʻa ʻEti naʻe fai ko e meʻa kātoa. ʻIkai ke tanu mālelei ʻe tau tuʻu ko eni. ʻE ʻi ai pē ʻa. Talamai himi ko ē, ʻave lelei, pilioti. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻave ia, ʻo ʻai pē ke fuʻu lelei. Ka neongo ʻene malu atu mai ha ʻao, ʻoua te ke tuʻa tamai. ʻE ko pau ke ke tō. Fanongo he ngaahi himi ʻa e ngaahi fakamolemole atu. Himi ʻIngilani. ʻA e himi ʻa e ngaahi ʻIngilani. Ka naʻe liliu ia ʻa e toketā Pototonu. ʻO kau nani. Ua ko neo mātuʻa ka Susana ko Samuela ko Kau. Ka naʻe hanga liliu ia hau ia. ʻE lava fakameto Fisi. Anga ko tonu ʻave, fakamolemole atu, ko tātānoa ko Susana. ʻO ʻave Sane Fekau. Ka 886. Ko e ʻave ko e kele papālangi, hau Italia. Ke liliu ʻa Tohi Tapu. Pea hoko ai katanga he lotu. Pea naʻe kau ʻa Sane Fekau ʻo tokoni kia Moulton ke ʻaoʻao ha lea lelei. ʻE ʻave ke fai ʻaki e liliu Tohi Tapu ko pau ʻa e himi. Ko hifo na kau ko e taimi ko e Kalisitiane, taimi fakatanga. Nau maumau, tau he ko e anga, mate fakamanu, kole falala, taimi fakatanga. Ka ko fakaloloa, ka fai. Fai kupu tapu pē taimi ʻo e fakatanga. Mau ke na sia ha ʻaho ʻa mau tui ʻo e fekau. Hono fakalea ʻa e tapu ko ē. ʻO ne lave mai ʻo māfana ʻetau talanoa ʻo ʻuhinga mo ʻetau laumālie. Ko e kolekole atu, ʻo mau mālō. ʻE kiʻi fatongia ʻo e fefine. ʻO kono ʻo ka pele tapu lelei. Ngataʻanga ē. Kiʻi fai fatongia ki he mātuʻa ko tuna ʻo ke māngau pē. Pea naʻa nau loto pē ke fai kiʻi fatongia ko eni, mau ko tuna ʻo fai ko. Hono tāpite, sono ko tai. Pati ai ui ai ia. Mau ko tuna. Vahe ange ke te fiemaʻu. ʻEtau fiemaʻu naʻa tau. Mau ko tau, mau ko tau kau. ʻAi ko ē. Ke mau a ko tau ko na. ʻIkai. ʻO tau ko na mai. Ke mo tano. ʻO Solomone. Ame ʻo Solomone kole mai. Kole mai ha meʻa. Mau na ko, na ko fahana na tau ko, tau ko. Kai ko ha meʻa tau ko. Kole pē fai meʻa ka, kole pē poto sa poto poto. Pea ʻange ki ai ko kona siua. ʻAtu ko koloa, ʻatu ko koloa ia. Ko kui ko e ʻaho ia. ʻEtau fononga ko tau ko ni, ʻe kai ko tau ko ka ka. Tau ʻaho ia, kai ko tau ia, tau kai ko ni, tau ko, kai ko ko. Tau ʻaho ko kai ko na. ʻAho ia, tau fononga, tau tau ko kai. Ko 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 la pa area, ko ta ta pa. Tulou atu pea mo e ʻulumotuʻa, fakatapu atu ki he fahu ʻo Penisimani. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he fanga faʻē ʻa Lotini, ʻe pehē ki he fāmili ʻa e hoa ʻo Lotini. Ko e efiafi ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku konga ka ko e talanoa pē ke mau tupu hake ʻi he Hala Tupou Lahi. Pea ʻoku meʻa pē eni he fanga faʻē ʻa Lotini ʻoku nau ʻi heni he pō ni. Naʻa mau kaungāʻapi pea mo Heu pea mo Vaka, pea mo e ongo mātuʻa ko e tangataʻeiki mei Tongaleleka ko Tēvita. Pea mo e faʻē mei, ʻoku ne tama e faʻē ka ʻoku ne haʻu mei ʻAlofa, pea te u tala atu pē ko e fineʻeiki mei ʻAlofa. Pea ko e naʻa mau kaungāʻapi lelei ʻaupito. Pea mo e ongo mātuʻa ko eni he mau tupu hake ki muʻa pea nau toki hiki mai ʻi he 1975. Naʻa mau tupu hake ko eni pea ko e naʻe ngāue ʻa Heu pea mo Vaka ʻi kolo, ʻi Likamani, ʻoku ou kei manatuʻi pē. Pea ko e taimi ʻoku na ʻalu ai ʻoku na ui ange leva kia Lupe. Ko tokanga mai ki ʻapi, ko Lotini pē ia. Pea ko au leva mo Lotini, ʻoku ma vaʻinga. Pea ko e hili ia ʻeku tuʻu hake ko eni, ko ʻeku manatu ki he taimi ko ia. Ki he Sāpate heʻeku lele mai ki he lotu, ʻoku ou fanongo ki he ongoongo ki he tama ʻa Lotini. Ko u toe foki ki ʻapi, ke u sio, pe naʻe message tuʻo fiha mai ʻa Lotini, ʻo kole lotu mai, koeʻuhi ko e fotu ko ē. ʻO vakai ki he message ʻa Lotini, ko e message ʻe fā. Taimi kotoa pē ʻoku message mai ʻa Lotini kiate au ʻo kole lotu, naʻa ne ʻomai ai pē kiʻi tā ʻo e, teʻeki ai ke u fetaulaki mo ia. Ko e taimi naʻa ku vakai ai ki he fofonga ʻo e tama ko eni, naʻe tō e loʻimata. Ko e ʻuhinga, ko u talaange kia Lotini, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe fakaleveleva ʻi he māmani ko eni. Taha. ʻIkai ke lava ʻe au, ʻikai ke lava ʻe koe, ʻikai ke lava ʻe he toketā. ʻOtua tokotaha pē ʻoku fakaleveleva ʻi moʻui. Ko u talaange ki ai, ko e taimi naʻe fanauʻi mai kitautolu, hūfanga he fakatapu, ʻosi fakapipiki mai pē ʻe he ʻOtua mo e taimi te ne toe ʻave ai kitautolu. Ne u fai e foki ki ʻapi he efiafi Sāpate, ʻeku kiʻi fakalotolahi kia Lotini. Neongo ko e fakalotolahi ia ko eni, heʻikai ke toe ʻi ai hano ʻaonga. Ko e ʻaonga pē kia Lotini, ia mo hono kiʻi fāmili, he lolotonga ʻo e taimi fakapōpō. ʻOku ou fiefia he mamata foki ʻa Lotini ki heʻetau feohi he pō ni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu Lotini. Pea ʻoku ou manatu maʻu pē, heʻikai ke ngalo ʻa e taimi naʻa tau tutupu hake ai ʻi he hala Tupou Lahi. ʻOfa ke fai tāpuekina koe, pea mo ho hoa, toenga e fānau, mau ʻofa lahi atu, kei fakaleveleva pē ʻa Sihova. Tuʻa ʻofa, ʻEiki. Tulou, tulou, tulou. Ko e tapu ki he faifekau, kaeʻumaʻā haʻa faifekau. Ko e tapu ki he kau lotu, kaeʻumaʻā haʻa lotu. Ko e tapu ki he ʻOtua mo e faʻē. Ko e tapu ki he sola, ko e tapu ki he tangata, ko e faʻa fakatapua. ʻIo. Naʻe ʻatā mo e motuʻa ni, ke ne fakahoko atu ʻa e kiʻi manatu eni. ʻIkai ngalo ʻiate au, naʻa ku nofo atu ʻi he lele mai, ʻo sio ki he meʻa naʻe kau ia he kau nima toʻomataʻu. Ko e tokonaki ʻi he fakavaʻe ʻo e Siasi Fungani ʻi Faleʻi, ʻa ia ko e Tonga Anglican Mission Church ʻi Faleʻi. Pea ko e tangata ko eni naʻe kau he kau hospital, ʻa e taimi naʻe fai ai e kau sento, ʻa e feinga paʻanga ʻo e kelekele ʻi he Siasi. ʻEiki, ʻio, kuo ui. Ko ia ʻe tuku ʻa e hingoa ʻa e Sāmoa. Kuo ui kiate au, Mātiu vahe 11. Mou ʻomi kiate au ʻa kimoutolu ʻoku ongosia mo mafasia, ko au pē ʻa e fakanonga. Come to me, all of you who are labour and burden. I give you rest. Shoulder my yoke and learn from me. For I am simple and humble in heart. You will find rest for your soul. And yet, my yoke is easy and my burden is light. Tohi ʻa Mātiu vahe 11. Mafasia, hopo ʻo kaungā lau manatu maʻu pē ki he Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masi. Lord is my shepherd, I shall not want. ʻE tōmatou mātuʻa ʻi he langi, ke tapu tō. ʻOku ou kole atu koe, ko e ʻalu ʻa māmā, ke tapuhā e fofonga ʻo e tokotaha kotoa ʻi he ʻaho. ʻAlu kinautolu ʻi he ivi mo e mālohi. ʻAlu kinautolu ʻa e poto ke teu atu ʻenau tolonga ʻo teuakina ʻi he māmā. Ko koe pē ʻa e taki, ko e kapiteni ʻo māmā. Ke tau tuku e fonua ko eni, māmā ko eni, ʻo ʻi ai hotau fika. Pea ʻa pē ʻa e hotau fika, ʻo koto musa naunau e fonua. Naunau ʻo māmā ko eni, and become dust. Ke kau teki. Ka ko ʻEti, kuo hapai ʻe he kau ʻāngelo hono laumālie. ʻAve ʻo ʻEti he potu ni ʻo teu. Ke ne ʻalu ʻo mālōlō ai, ʻi ai ʻaho ke tau toki ʻilo. ʻA ia ko ʻetau meʻa he pō ni, kuo ʻosi ʻi ai hotau taha. ʻE ʻaho ko eni, ʻetau tali koā pē, ʻetau Kei sātai pē ʻa sātai ko eni ko lau ko eni. Pē ki ʻa ia, ko e himi ko ia, tulou atu. I have the honor and privilege to extend to you my very sincere thank you for the service. ʻI he fāmili ʻoku hoko tonu ai e fakamasiva ʻo Toni, ʻia kimoutolu hono kātoa ʻi he tangata. ʻOatu e fakamālō. ʻOtua ka, ʻOtua, ʻoua Tenesi Tani, halo tau e kulu huafa. ʻOatu e fakamālō mo Toni. Tulou, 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 tulou. Kole ke u hūfanga he malumalu ʻa e ʻaho taʻeʻiloa, tau fakatahataha mai ai. Tulou, tulou atu ʻi he ngaahi tuʻunga lakanga ʻo e lotu, ko e tuʻunga maʻu. Tapu atu kimoutolu. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻo sio mai pe ʻe ko hai mo ko hai. Fakahoko atu au, ʻo tau ʻo sio. Tafaʻaki. Ko au, ko au ʻa e. Ko e hingoa ko Tupou Vavatau, Vavatau. Ina sana kalo, hau. Ko e laine ko motuʻa, ko nau. Ka tuloto mo kuna toa. Kole ki he ʻOtua. ʻOmai ha lea totonu ko hoku ngutu ke u lea. Ko e moʻui, ko e ʻEiki. Fai ʻo kolekole ʻo tangata, kolekole ʻi he ʻOtua. Tala sio, ʻeku kiʻi tama ko eni ʻa ʻEtile. ʻEsi, ʻio ki Nuʻusila. ʻIo loni hoku loto. Naʻe ʻikai ha fakamanatu. Sai, tani, ko e ongo e mānava ʻe faʻē, ʻo sai, faʻē, pē. ʻOku loni ʻi loto, ʻe hake pē au kula, he mapu ʻa vaʻe. Tatu ʻo fiha meʻa hoko ai, ko e hoko mai mo eni. ʻOku ongo e, ko makafokafo. ʻE loto kau kau loka. Tuʻu pē muʻa ke talatalanoa. Pea u tangi. He ko e faʻē au. Pea u mai vahala tuʻu ē. Pea u ʻo fai tenu. ʻO ngāue. ʻO nofo pē ʻa fānau. ʻO mole ʻa e falalaʻanga ʻi ngaahi kau. Ko ia ko e kole ke u hūfanga he lotu he ko e meʻa ʻoku tuʻu ko e lea he. Mālō. ʻOfa. ʻOfa, ʻofa. Te pile mas. Hono meʻa kotoa. Noa, pau ke toʻotoʻo. Fanga fakalaumālie, naʻa tau ʻosi meʻa ʻi loto mei falelotu. Toʻo, toʻo piki naʻe ʻomi. Ko e mālie ia e lēsoni. Talanoa Sōsiua. Ko e moʻoni. He naʻe foaki ʻe Sōsiua, ʻo ne pehē ki haʻa ʻIsileli. Mou takitaha fili ko hai te mou fili ki ai. Ka ko au mo hoku fale te mau tauhi kia Sihova. Pea ko hoku fāmili ia. Ka tau atu he ʻaho. Tau toki mo ʻene kiʻi mataʻikoloa. Mo e meʻa folofola foaki he ʻaho ni. Mou tatau loto fale. Kuonga faingataʻa eni. Kuonga ni motu hono ngaahi meʻa ʻi māmani. Siosio lelei. Naʻe hā kitaua ke tō ange. Naʻa ku ʻalu ʻo tau siʻi ko e Junior ia ko ʻalu ki langi. Ka te ke kitaua. ʻAi lotu ke moʻoni. Toe kiʻi punou hifo. Tūtū. Pea ke lotu ke moʻoni. Ko e kiʻi lotu vaivai ʻoku ou kole maʻu pē ki he ʻEiki. Tokoniʻi au. Ko e hako naʻa ku haʻu ai, ngali fakaʻomi. Ko e hako limi toto. Moʻoni lahi, hisitōlia ʻo Tonga, ʻikai pē ke mau lava tuku ki tuʻa. ʻAi moʻoni, homau tupuʻanga. ʻI Houma. He ko ʻeku kui naʻe ʻikai ke mā. Ko e lea moʻoni ia, ko e hako au. ʻO ia tonu. Pea ʻikai ke u pehē ʻoku ou feinga he lotu, ke huʻihuʻi e meʻa ʻe mātuʻa. Mo e ngaahi kui, ʻa e lilingi e toto. Ka tau inu e vai, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, taʻe ʻo sino. Pea u pehē, ʻai ʻofa lahi ki he ngaahi fofonga, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, pea ko e meʻa ko eni ke lava e fakatatau ha lea he meʻa kai. Fakaʻofoʻofa ʻi. Mahino mai naʻe foaki ʻaki homou loto kotoa. Pea ko e meʻa kotoa pē ki he lotu ʻe fua hono lelei, he ko e tokotaha kehe te ne hanga fakaola. Meʻa ko ia. ʻOku ou ʻofa lahi ki he kau faifekau, pehē kia kimoutolu kotoa tafaʻaki e tamai, pehē ki he fahu, fakamolemole ā, ki he fahu ngali naʻa fakamalata tuʻa, siʻi fiefia pē ha faʻē, sio he fakaʻofoʻofa te u fakaʻofoʻofa, ko fakatonga ni siʻi ʻEiki, ʻi he tohinga, fai ki tokoua, mau lava mai, mo mou tali lelei, ke mau haʻu, ke tau kaunga. Ke piki atu nima, ko ui ko e meʻa ʻoku hoko. Tamasiʻi ʻa fakaʻofoʻofa ko ē, ko ē. Ko maʻu e kau ia ko e kani vau. kitautolu ha palani ʻa e ʻEiki. ʻOku lotu pē ke moʻoni, he tau kei monūʻia ʻa Nuʻusila ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, Tuʻutuʻuaki ko Pahi, mālō. Ko e ola pē ʻo mou ʻilo. Kātā, ʻa e pangai ke fai ha fakahōhā tuʻa. Fakatapu. Pea mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ke fua mai e fāmili mo e ongo faʻahi ke tau fakamanatu ʻa e tōtau kuo fai ʻe Penisimani. Fakatapu ki Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu ki he faʻahi teteʻe. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki Haʻa Lotu. Pea ki he ongo faʻahi fale. Tapu mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tefua ʻi he holo ko eni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga kiate kimoutolu mo kitautolu ʻa e tōtau kuo fai ʻe Penisimani. Fuoloa pē taimi kei tuʻu faha fakafofonga. Ka ʻoku faʻa sai ʻete kiʻi taitaimi, ʻoku mahuʻinga kiate au e lea ʻa e faʻē ko ē. He ko e faʻē ia ʻa Penisimani. Penisimani ko e hingoa taha ia ʻo e fāmili ʻo Soni Fekau. Ko ʻene ʻi ai e ongo haʻa lalahi. Kingi Saula, haʻu ia mei Haʻa Penisimani. Fili ʻe Sihova ʻa Saula ke tuʻi Haʻa ʻIsileli. Hoko mai, hoko mai, hoko mai. Fuakava Foʻou, Saula ko ē naʻe Paula, Haʻa Penisimani. Pea ʻoku ou fakatauange ke toe fakahingoa ha taha ke piki ai e Haʻa Penisimani. He ko e haʻa ia ʻe taha mei he 12 ʻo e ngaahi haʻa naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova maʻa Haʻa ʻIsileli. Penisimani! Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku mahuʻinga ia. Naʻe ʻosi fili pē ia ʻe Penisimani. Naʻe fili ʻe Soni Fekau. Naʻe fili ʻe Teita Fīnau. Naʻe fili ʻe Molitoni. ʻIo. Naʻa nau fai e fakapapau ʻa Siosiua. Ko au mo hoku fale. Ko au mo hoku fāmili. Naʻe fai pē ia ʻe Kingi Tēvita. Pea te u nofo ki he fale ʻo Sihova. Sia? Ko e toe eni kitautolu. ʻA e fāmili ʻo Vaka, mo e fāmili ʻo Heu. Ke tau fakapapau. Ke tau Penisimani he ʻaho ni. He ko e tau ʻaiʻai noa ia pē. Ko e tau fakataha mai pē ʻo kātoanga kai, ʻosi pē tau mātuku. Hanga ke tau fai, tau fakapapau ā, pea mo Lotini he ʻaho ni. Ko au mo hoku fale. Tau fakapapau ā mo Penisimani. Kuo ui atu he ʻOtua. Ko au mo hoku fale. Vaka mei Tangaki. Ko au mo hoku fale. Tēvita, ʻoku ʻi he tuʻa fale. Ko au mo hoku fale. Fāmili ʻo Soni Fekau, ko e hulihuli he lotu. Ko au mo hoku fale. Te mau tauhi ʻa Sihova. Ko e fakakaukau ia ʻo e efiafi ni. Pea ko hono mahuʻinga ia ʻetau hela mai. Ke tau fakaʻilongaʻi. Ko au mo hoku fale. Pea kapau ʻoku veiveiua. ʻA ia naʻe toe fehuʻi ʻe Mōsese. Ka fehuʻi mai ʻe Haʻa ʻIsileli. Ko hai naʻa ne fekau au? Pea te u ʻalu ʻo tala ki Haʻa ʻIsileli. First, ko au, ko au ai. Ko e fekau. Ko au ai. Tau fakapapau. Penisimani. Fakamaau ia ki hotau ngaahi fāmili he ʻaho ni. Fakaʻaongaʻi he haʻa Penisimani e hingoa ko Saula. Saula. Talangataʻa ʻa Saula ko ia, toe ui ʻe Sihova Tēvita, pani. Saula, ʻikai ke u kei Saula, ka kuo u hoko ko e Paula, Penisimani ʻe taha. Tau fakapapauʻi ia he efiafi ni. Ko au ko e ko au. Pea ka ʻeke atu, hai naʻa ne fekau koe? Pea ke tala, ko au ko e ko au. Ka tau nofo maʻu he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he faʻē ko eni. ʻEne tuʻu hake ʻo toʻa. ʻEne talaloto kia Penisimani. Tau fakamālō ki he ʻOtua naʻe ʻi ai haʻatau taimi mo Penisimani. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻe ʻi ai haʻatau taimi. Neongo kuo ui atu. ʻAonga ia ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Ko e ʻaonga ia ʻi heni, meʻa heni ʻa e kau taulaʻeiki. Tau fakapapauʻi ia leva ʻa e ngaahi ui naʻe fai maʻatautolu. Ui ʻe soli fekau. Hulihuli e lotu naʻa ui ʻe. Hulihuli soli fekau. Tau hiva himi pea tau lau ʻa Paaki ʻa Molitoni e ngāue mahuʻinga naʻe fai ʻe he faifekau ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau tuʻu ai ʻo fakahoko? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau muimui ai hangē ko e lea ʻa e tamaioʻeiki ko ē? Ko e loto ki tama naʻe lea naʻa ku faʻa kiʻi pēpisita ai Tonga. Mahuʻinga ʻene tala mai ko e tangata malanga ia. He ko e anga ia ʻetau fai hotau fatongia he lotu. Tau fai fakautumauku, ka te tau fai fakapenisimani ʻetau ngaahi fatongia kotoa pē. Ko ʻetau anga he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakoloa kitautolu. Ke tau hokohoko atu ʻa e talaʻofa naʻe fai ʻe Lōtini mo hono fāmili. Ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Pea tauhi maʻu ai pē, maʻu ai pē, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tapu atu ki he fahu. Pea tulou, pea mo ʻEti Penisimani Tuʻilotolau, Metoka mo Fale Kelekele. Tapu ki he kau taulaʻeiki. Tapu makehe atu ʻo ʻEti, ʻo Mao, ʻo Tuofāfine, ʻo Mae fānau. ʻIo, fakatapu ki he siasi, ʻo Mae fāmili. Kau kau fakataha atu pē mo e muʻaki lea. Tuku pē ke u fakaʻutua ʻi hala kakala, ka neongo ʻoku takulululu e ʻaho mo hono ʻaho. ʻE motuʻa, ʻoku fakahohaʻa, tau toto pē kia Sihova. ʻIo. Ko Taniela Tuʻakalau au naʻe ʻiloa ʻi fasi ko Tanisi ʻi Hopoi. Ko e mokopuna tangata lahi taha au, ko Sione Hopoi pea mo Lua mei Fasi. Ko e fineʻeiki ko e lahi taha ia e fānau kei moʻui, fefine ko Meleoni. Pea naʻe maʻu hoa ia ʻi Hahake, Tatakamotonga Lapaha Hoi Kolo. Ko e tuʻunga fale he fonua ʻoku nonoʻo ʻiate au ko e lafu fakaʻosifonu, ʻo hangē ko e meʻa ʻa e faifekau ʻo e falelotu ʻanenai. Pea ne pehē, ko e tamasiʻi konā Lōtini, pea ʻoku hangē pē ko e fakaʻosifonu. ʻOku kau fakataha pea mo e lea naʻe fai ʻe he taʻahine faifekau ʻe tā ʻi Tuʻinukuafe. ʻA e fetuʻutaki ange kiate ia, ʻa e taimi naʻe hoko ai e faingataʻa kia ʻEti ʻa e kole lotu. Kamata pē ʻI he laʻakai ʻi he sino ʻekie faingataʻa, fetuʻutaki ʻa Ngasileia. Fetuʻutaki mai mo Lume. Ko e kole lotu. Ko ʻeku felāveʻi pea mo Lotini, kei ako ʻa Lotini. Ko ʻeku kiʻi palepale, naʻe fakakakato ange ʻenau fie maʻu, ko au ke fuʻu pateta naʻe toe. Ko e ʻuhinga ia ʻe Paula, ko e kau ʻe vika ʻanenai. Fakamolemole pē, naʻa ku kau he fatu, ko e ʻapi ko eni ʻo Lotini, ko Kalini. Ko ʻena hiki fonua, ʻe hoko ai, ko e foki mai ma feʻiloaki, pea ʻoku hangē pē haʻaku toto moʻoni. Kae puli ʻa ka heu, mo ʻa e feohi ʻoku fai. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻa Silei. Pea pehē kia Lomani. Ko e faifekau. ʻE manatu ange kiate au. ʻE kau fakataha he lotu. Ko e ʻuhi faingataʻa. Kau lave siʻi atu pē he konga ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e taimi ko ē naʻe fekau ai ʻe Mōsese ʻa e foʻi toko 12 mei he haʻa ko ē ʻo ʻIsileli, ke ō ʻo asiasi ki Kēnani. Pea naʻe filifili mai e ʻeiki kotoa pē mei he haʻa. Ko e tala, naʻa nau ō pē, mou vakai pe ʻoku lalahi e kakai pe iiki. ʻOku ʻā kolo e fonua pe ʻikai. ʻOku mahu pe ʻoku paku kā. Ko ʻenau foki mai he talanoa, naʻa nau fou mai he teleʻa. Ko e teleʻa ʻoku mahino, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ia ʻoku mahu. Pea naʻe tā e vaʻa kālepi, pomikanite, ko e fiki. ʻE foki mo e fononga ʻo ʻave, ʻe fakamoʻoni e mahu tafea mo e fonua ʻe talaʻofa. Fāmili, ʻEti mo e faʻē naʻe lea. Ko e ʻaho ni, ʻaho pē ʻo e fata e pomikanite ʻo ʻave. Ko e fua ko ē e fonua ʻoku fiemaʻu pē haohaoa. Pea ko e teleʻa ko ē naʻe ui ko e teleʻa ʻEsikoli. Ko e ʻEsikoli, ʻuhinga ia ko e fuhifuhinga. Polo ʻuto, ko e toʻo kai. ʻAho ni ʻoku ui ki tamasiʻi, ko e polo ʻuto mei he fāmili. Fāmili kai. ʻOku toe ui mei he tamasiʻi, ko e polo ʻuto he fāmili ko eni ʻo Tafolo. ʻOku toe ui mei he tamasiʻi, ko e fāmili. Ko e polo ʻuto he fāmili ko eni ʻo Vaka, kae ʻumaʻā e siasi, tau fakakaungātāmaki. Ko e ʻuhinga ia ʻoku kau he efiafi ni, lele mai, ko ʻeku manatua ʻa e faingataʻa ʻoku hoko ko ē ʻi he ongo mātuʻa ko ē, Lotini pea mo Kalini. ʻOfa lahi atu ki he fāmili Kalini, pea ʻofa lahi atu ki he fāmili Lotini, ka ko e kāinga ʻofa kotoa pē, ʻoku tau mālōlō he efiafi ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke toutou liʻaki mai ʻene ʻofa pea mo e tāpuaki ke fononga ʻetau ngaahi fāmili. Ko e tonga kuata tau fie fononga muli, ʻe malanga ko tau. Fakamolemole pē kau tuku muʻa ke u fakakakato e ʻaho. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kae ʻumaʻā ke u fakafofonga atu ha fakamālō. Kau fakataha pē mo e ngaahi lea he tala fakatapu, kau fakamālō, ko e ngaahi ʻofa tulu ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOmi moʻui kitautolu moʻoni hao ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻE tala ai ʻetau fakafetaʻi fakamālō ʻo makatuʻunga he ʻofa ko ia. Pea ko e fakamālō, ko e fakamālō kia ʻEtilahi Kalemoa Mate. Tau nofo pē ʻaneafi ʻo mamata ki he meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻEiki. Ko e taimi naʻe fakahāʻele atu ai e ʻEiki mei he fale ke ʻave ki he feituʻu ke fakakakato ai e ʻa e meʻa fakaʻeiki, ʻoku tangi pē ʻa Kalini mo muimui he kau. Lele atu e meʻalele ka lele atu pē faʻē ko eni. Ko e taʻefiemāvae mo e tama. Fakamālō atu ki he taha. Fai fatongia poto. Ngangani ai e faʻē ko eni. ʻE ʻikai ke fiemāvae mo e tama. ʻOfa lahi atu. Moutolu kotoa pē ngaahi faʻē. ʻO ngaahi kau tangata. ʻOua naʻa hoko e fatongia ʻoku mou fai he ʻaho ni ke tau fakaʻaiʻi ai. Hoko pē ko e kelesi, loto pupū. ʻI hoʻo tama ʻoku mou fai. ʻOfa lahi atu kia koe, kia Lotini. ʻOku ʻi ai Lotini he ʻaho ni ʻoku langilangiʻia e fakahī tama ʻoku mou fai. Mālō e fai fatongia. Tokoni kelesi, fai pue ʻofa. Ke nofoʻia kimoutolu, ʻi he fononga atu, ʻo e hoko atu ʻetau fononga. Talu pē ʻe mahino kiate au te u fakakakato ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻEiki he ʻaho ni. ʻOku vale pē ʻeku tā mai ʻo fakamatala mai ʻa e meʻa te nau fai. Ko e fakamatala pē ʻeku tafaʻaki. ʻOku ʻi ai e kiʻi leʻo ia ai ʻo ko eni ʻene tala ki ai e meʻa te nau fai. ʻOku ou fakamālō atu ki he mali ʻo ʻEiki. Mālō e fakamaama. Mālō e fakamaama, pea mālō e tau fāmili. Ka tau ake pē ki he kelesi ʻEiki, ke fili tonu fili. Ko ʻEiki he taimi ko ē ʻoku ʻilo pē ʻe Lafi, ko e tama loto lahi. ʻOku poto pē ki ai ʻa ʻEiki. Ko e taimi ʻoku vaʻinga ai e siʻi ko ē he malaʻe ʻakapulu, ko e tamasiʻi loto lahi. Ka hoko pē kia ʻEiki, ʻEiki lahi. Ē, pea meʻa pē naʻe ʻi ai ʻEiki ʻakapulu. ʻIlo ko e malaʻe sipoti naʻe ʻi ai ʻEiki, ka ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, ko e ngaahi telefoni ange ʻa ʻEiki, pea mo e hoa, ngaahi ko ē naʻe ʻofa ʻia Kalini. Ko e tuʻu ko ē fānau ko ē ʻa Lotini, toe pē toko ua. Naʻe toko tolu pē. Lahi pē ʻa Maile, hoko ai ʻa ʻEiki, ka ko e siʻisiʻi taha ko Junior. Ko e mole eni ʻa ʻEiki, toe toko ua pē ʻa e fānau ʻa Lotini. Ka ko ena fanga mokopuna. Mokopuna ʻe fiha? ʻE tolu. Ko e fanga mokopuna ua ko ē ʻa Vaka mo Heu, mau fai atu he toko ua noa. Ko e tāpuaki. Ka ke ka punga ko e fiefia pē ʻa punga ko e fāmili ʻo Kalini he tau kau fakataha he efiafi ni. ʻOfa lahi atu kimoutolu. Naʻa ku talaange ke u kau hiva. Ko ʻetau lotu he ʻaho ni, ʻoku hiki laivi e siasi. Ka ko e laivi ko ia, ʻoku laivi ki ʻAositelēlia, laivi ki ʻAmelika, laivi ki Tonga. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, taimi ʻoku share ai e laivi. Ko e meʻa ʻoku talanoa ai. Ka ne ke ke vale na. Ko e meʻa ʻoku nau tokanga nautolu ki he laivi, ke nau tokanga. ʻOku fakamolemole atu. Ka ko e hiva ko ē naʻa mau fai, naʻa mau teuteu lelei he. Fakaʻofoʻofa e kotoa. ʻOku ʻuhinga mahalo ko e lea ko ē laivi ki māmani. ʻOku ʻi ai nautolu fakanisi ke. Kae kehe, ko e fakamolemole pē ia kimoutolu, ko e ngaahi lotu mahuʻinga naʻa tau fakahoko. Ka, fakamālō eni ki he fāmili ʻo Heu. Ko e toe ko ē mei he ngaahi faʻē, ko ʻUheina pē ʻoku lahi taha, ʻUheina, meʻa hake ki ʻolunga, please. Hiki pē nima. Hoko ki ai ʻa Fehi. Fehi. Fehi, ʻoku ke ʻoange mai lea. Ko e meʻa ko ē ko e Meli, ko e Viheni. Ka siʻisiʻi taha leva ʻa Feinohola. Ko e nautolu ka siʻisiʻi ia. Ia. ko e fānau mo e fanga mokopuna ʻa e ngaahi faʻē ko eni, ʻoku nau tokolahi ʻaupito. Pea ko e fika ua he lahi taha e fānau mo e fanga mokopuna ko eni ʻa Sāle pea mo Penisimani. Ko e lahi taha pē, ʻa ia ko ia ʻa Tāfolo. Tuku meʻa ki ʻolunga ia ʻa Seini. Ko e lahi taha ē. Ko e lahi taha ē, Mato, ko e lahi taha ē. Ko e tama ko eni naʻe lea mai, ʻe ʻita ko e kalasi ko ia, ko e hoko ai ki heʻemau fānau, mo e fanga mokopuna. Pea ke ko e fakamālō ia kimoutolu, siʻi faʻē, mo manatu ki faʻitoka. Pea, ʻa e ʻuhinga pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau fakasiosiua. Feʻunga pē ia mo au mo e loto fale. ʻOku ou tui ko e malaki melie naʻa mou fai. Tānaki mai ʻofa ko ia ʻo tau lukuluku ʻofa mai he ʻaho ni. Ke fakafetaʻi kia Sihova. Tāpuaki kotoa he loto fale ʻo matou. Hoko ai ʻa Loti mo Kalini fiefia mai he ʻaho ni. Pea neongo ka ke nau heni he efiafi ni. Ka ʻoku ou tui fāmili, ʻoku langa hona fatu. Ke nau mamata mai. ʻĒmeni. Mau fai. Ko tana naua. Hei. 5 silini ke fai e meʻa. Talu pē nau kale, kalo holo, nau kalo pē meʻa nai. Ka ke ko anga pē tuku ua. Ka ko e ngā pē ke ha lea feʻunga ina. Te moʻua ko e ngā ko e ʻofa mo fai. Fakatauange pē ke toe fakafonifonu e ʻEiki. ʻO mou mai kako, ʻo mou mai. Fakamālō ki he siasi. Fakamālō ki he faifekau. Ko e faifekau ko eni naʻe mokotaki ʻetau fāmili ki. Ko e mokopuna ia ʻi Tufu. ʻA ia ko e faʻē ko eni ʻa Heu mo Sāli. Ka ko e tuofefine ia ʻa Sone Tuʻitufu, ʻoku ʻi ai e faifekau ʻe taha mo ia, ko e siʻisiʻi taha eni ia Tuʻitufu ko ē kuo pekia, ʻa e kiʻi fineʻeiki vaivai ko eni ʻe taha ko ē. Ko e anga ia, nau kātoa pē heni e fāmili Tuʻitufu, ko e fāmili Tāfolo, nau kau fakataha. Neongo ʻoku ʻikai ke tala ʻa e kiʻi meʻa fakaʻeiki. Ka ko e hanga mo ʻofa he ʻaho ni, ʻe fakatau mai atu, ʻo tala mai kiate au, ʻa e ngaahi tāpuaki. Fiefia ʻo tau maʻu, ʻa e hanga ʻo fakafetaʻi ʻi Sihova. Ko e naʻe ʻi ai mai veesi ko e himi ko e himi ni ko e manako mau pē ai. Ngā me fakalotolahi au, ʻo fakahoko e fatongia ʻoku ou fai. Ko e fekau ʻa Sīsū, ʻe fakaʻi ke nau lotu, fai mau pē, kau kole ki he tīkoni, ke ne fakakakato e Mālō. Kuo fekau ʻaki. ʻĒmeni. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e taumuʻa foʻou hoʻo kelesi. Mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona, talamai ʻe he tangata Saame, ke ʻai ke maʻongoʻonga ʻemau fakafetaʻi he pō ni. Ko e ʻuhinga ʻene maʻongoʻonga, ʻemau taimi ʻoku kei lelei ai, pea pehē ki he taimi ʻoku mau tō ai ki he tuʻutāmaki. Ke kei maʻongoʻonga pē ʻemau fakafetaʻi. Mau lea fakataha pea mo e tangata Saame, ko ʻemau tuʻu hake pea mo ʻemau tangutu hifo, ʻoku ke tokaʻafio. ʻOku ke vavanga ki heʻemau ngaahi fakakaukau ʻoku kei mamaʻo. Pea ke angamaheni ki homau hala fononga. Ko ʻemau fakafetaʻi ia he pō ni ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻemau tuʻutai he pō fakakoloa ko eni, naʻa ke tokaʻafio. Mau fakafetaʻi atu, koeʻuhi ko ʻemau fakatahataha mai ʻe ʻOtua. Kei ongo ʻa e feituʻu naʻa mau tutupu hake ai. Kei mālohi ʻemau feongoʻaki ʻi homau ngaahi kupu kotoa pē. Ko ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kei tofa hala kimautolu ʻi he ngaahi hala fononga ko ia. Mau pō ni mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko Lotini, hoa mo e fānau. Fakakoloa ʻoku ke fai ki hono loto fale. ʻA e polopolo ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki he kiʻi fāmili ko eni ʻEiki. Tuku ke nau hākailangitau. Tuku ʻEiki ke toe fakamālohi ai ʻenau tui ki he ʻAfiona. ʻO nau mahinoʻi ko e ʻAfiona fakaleveleva ia ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa. Neongo e lahi lakanga ʻoku mau maʻu. Neongo e ngaahi ako lelei ʻoku mau tofanga ai. Neongo e ngaahi fāmili tuʻumālie ʻoku mau kau ki ai. Ka ko e fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Mau kei fakaʻapaʻapa pē ki he ʻAfiona. He ko koe pē homau mālohi. Ko koe homau makatuʻu ʻi he fonongaʻanga. Ko koe ʻa e toitoiʻanga malu taha. ʻA e toitoiʻanga ʻo Sātai. Ke mau piki atu pē ki ai. ʻE tonu homau hala fononga ʻe ʻOtua. Ka mau kamata pea mo e ʻAfiona. ʻE tonu ʻemau ngaahi meʻa kotoa mau ala ki ai ʻe ʻOtua. Ka ke hoko ko homau tahi. ʻI he pō ni, mau fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ko e feohi pea mo e ʻAfiona. Mau ʻilo fakapapau, naʻe hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo kau ʻi he feinga lotu naʻa mau fai. Ke toe ala mai ʻi he tafaʻaki ʻo e meʻatokoni, ke ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau tokanga taha pē kiate koe, he ko koe ʻa e fakaleveleva. Mau kole ho tāpuaki kiate kimautolu ʻi he pō ni, Lotini pea mo e fāmili ʻi ʻAositelēlia. Mau kole, hokohoko hoʻo fakamālohiʻi ʻenau tui, ke nau nofo atu pē ki he ʻAfiona. Toitoiʻanga pē ʻo ʻElione, ko e malu taha pē. Mau kole, ʻa e ngaahi faʻē, ʻa e fanga tamai, fanga tokoua, fanga tuofāfine, nau maʻu e fānau mo homau fanga mokopuna he pō ni ʻEiki. Ke taulōfuʻu hoʻo tāpuaki kiate kimautolu ʻi he pō ko eni. Ka mau mātuku atu, ʻo vā mo hina kiate kimautolu, mo e ngaahi feituʻu takitaha. Ka ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu hoʻo fai kiate kimautolu ʻi he pō ni, ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ke lauikuonga. Kuo tuku mai ki he tēpile, ko e hā ʻoku ke ʻai, ʻo lau pē ki he Tonga Tupenu ke toki pelupelu. Ko e hā?